Je m'appelle Lisette. Lisette Lombé, Lombé à Lombé. Fille de Claire Monique Dejeuet et de Jean-Marie Lombé Yangongo. Conçue à Kinshasa, née à Namur, 30 août 1978. Dans mon sang, il y a le Kassai et il y a la Meuse. Il y a le 504 rue Kindou et le 88 avenue de la Pérelle. Il y a la cité congolaise avec sa poudre à lessiver qui mousse dans les caniveaux. Et il y a la cité belge avec son herbe qui pousse au pied des cages en béton. Dans mon sang, couleurs, odeurs qui se chevauchent. Mikaté, frites maison, lingala, wallon namurois. Et l'élégance des léopards. Dans mon sang, deux corps, deux cœurs qui ont dit merde à la norme. Premier noir, première blanche, secousse des grands-parents, rencontre du tiers-monde et du quart-monde qui donne un nouveau monde. Moi, passeuse de feu, semeuse de graines, voix des sans-voix, j'écris. Oui, j'écris pour que mes enfants, que mes trois enfants, n'oublient pas de quel ventre ils sont nés. 1978, plus de 40 ans. 1978, plus de 40 ans. 40 ans. 40 ans pour apprendre à reconnaître les signes. Être attentive, ça commence. Être attentive à comment ça commence. Lever aux aurores, picotement dans les jambes, envie de faire une série d'abdominaux, envie d'enchaîner cette série d'abdominaux avec une série de pompes et cette série de pompes avec une série d'étirements. Ça commence. Absence de brume, absence de fatigue, vitalité inhabituelle, reliquat de jeunesse. Et ce besoin de sortir, sortir, marcher, marcher, être attentive, le ténu, le terne qui s'anime, scintillement, griserie, comme sous extasie, la toute première extasie, être attentive. Couleur qui se complexifie, gris béton, gris bitume, gris biceps bandé sous le t-shirt de l'éboueur, œil grossissant, tout à la loupe, relief, saillie, grain de beauté. Beauté de la clavicule, clavicule qui n'est que clavicule sans le grain de beauté. Marcher, marcher, tout me parle, tout m'alpague. Une croix en albâtre, une classe vide, des confettis, une bassine, une plume de pie, un bourgeon, un boulon, un sac poubelle, le bouquet de roses, chaque épine de rose qui éventre le sac poubelle. Marcher, marcher, être attentive. Mousse entre les jointures, blancheur, dents, alignement des dents et alignement de la blancheur sous les affiches électorales. Tout me parle, tout m'alpague, bribes de conversation. Passante, passant, passante, passant. La passante dit, on n'est pas dans un rêve. Passant, passante, passant, passante. La passante dit, les corps vieillissent. Passant, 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 passante. La passante dit, mais... Tu attends quoi pour vivre? Tout s'imprime, tout me parle, tout se tatoue sous ma poitrine. Il me suffit de marcher, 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 être assailli. De questions, être assailli. De lumière, être assailli. Marcher, marcher, me laisser toucher, me laisser caresser. Torse du monde sur ma joue, fraîcheur, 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 fraîcheur du poteau, fraîcheur de la pierre, fraîcheur du capot de la voiture et le souffle, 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 souffle dans la nuque de skateuse à casquette à carreaux. Marcher, marcher, cueillir, accueillir, détacher le fruit de l'arbre, détacher l'écorce, avaler l'arbre, avaler, vite, vite, rentrer, vite, rentrer, vite, rentrer et écrire, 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 écrire ce qu'il en restera. Écrire, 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 attraper, attraper un crayon, un bic, un marqueur, tout fera l'affaire, sortir calepin, sortir cahier, sortir carnet et déchirer, bout de nappe, bout de carton, écrire, jeter, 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 bout de texte, bout de phrase, beauté des patchworks, beauté des mosaïques, gribouillage frénétique, peur, peur, peur de perdre les images, peur de perdre les échos, geste robot, geste robot, geste robot, ne pas perdre, ne pas perdre, ne pas, ne pas, ne pas, écrire, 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 point, virgule, faire sauter, point et virgule, faire sauter, écrire, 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 accumulation, gloutonne, matière, matière, terreau, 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 ne jamais jeter de terreau à la poubelle, terreau, terreau, matière, et faire des listes,
liste de synonymes, liste de contraires, liste de mots qui riment, liste de termes en argot, liste de mythes, liste de monstres, liste des objets que l'on peut perdre dans le fond des océans, traduction en différentes langues de cette liste d'objets que l'on peut perdre dans le fond des océans, liste des morts qui remontent à la surface des mémoires et qui demandent justice, noircir, vin blanc. Ce n'est plus une histoire avec un début et une fin. Ce n'est pas encore un poème, vin blanc. Écrire. Et quand ça grippe, quand ça ralentit, quand ça remontalise, changer de support, papier craft, papier calque, changer de format, changer la taille des lettres, changer épaisseur des mines, changer couleur des angles. Vin blanc, écrire, ratures, annotation, flèche, vin blanc, grande récolte de mots. Écrire, profiter, savourer cette écriture, savourer ces mots, ce flot, savourer cette écriture, cette absence d'angoisse de la page blanche. Parce que là-bas, on raconte que là-bas, pays de la page blanche, pays de l'angoisse de la page blanche, on raconte que là-bas, les poètes se cognent les uns aux autres, comme une brique sur la tête d'un ennemi. On raconte que là-bas, le sol est jonché de milliers de feuilles blanches et que chacune de ces feuilles blanches a appartenu à une personne abandonnée par les mots. C'est un no man's land, un terrain vague, un gisement mort entre les strophes. Tous, nous connaissons ce lieu. Tous, nous connaissons cette peur de ne plus être à la hauteur du texte précédent. Tous, nous redoutons cet appel de la synchronicité qui ne se chorégraphiera en rien. Alors nous nous répétons mantra. Cela ne peut pas ne pas avoir de sens. Cela ne peut pas ne pas être un signe. Cela ne se peut. Et les jours passent. On s'échine, on s'obstine. Pas une ligne, pas une rime. Apnée, souffle court, apnée, feuille blanche. Je peux écrire, je veux écrire, je dois écrire, je peux le faire. Et les jours passent. On s'aigrit, on s'agrippe à la fausse perle, la fausse pépite, la pâle copie. Déjà vue, déjà lue, déjà dit, prête à porter, prête à rapper, prête à slammer. Et puis soudain, ceux qui reviennent de là-bas parlent d'alignement foudroyant et de renaissance brutale. Soudain, ton poème est là, devant toi, tapis rouge qui se déroule, comme écrit, comme sorti, comme jailli d'un autre que toi. Alors certes, ton poème est encore à ciseler. Certes, ton poème est encore à apprivoiser, mais il est là, devant toi. Coup de poing immobile, au milieu des milliers et des milliers de feuilles blanches qui se mettent à tourner autour de lui. Écoute, c'est une invitation. C'est une invitation à enfin entendre ce que ton ventre, ce que ton bide, ce que tes tripes ont à te dire. Alors écoute, agenouille-toi. Et là, tu demandes à haute voix à cet autre que toi, mais qui sont tous ces hommes? Qui sont tous ces hommes? Qui sont tous ces hommes qui se pressent dans mon nouveau texte? Qui sont tous ces hommes? Il en sort de partout, ça grouille, ça bavouille, il en sort de partout, ça se bouscule à chaque paragraphe, il en sort de partout, hashtag MeToo, hashtag balance ton port, hashtag, il en sort de partout. Il y a les gros lourds des transports en commun, les frottis-frotteurs, les hé, mademoiselle, les planqués, les losers, les chasseurs, les pas vus, les pas pris. Et il y a l'oncle pansu, le babysitter psychotique qui te course torse nu avec une fourche à la main, version trash de cache-cache, si je t'attrape, je t'empale. Et le coach de basket qui te coince dans le vestiaire, je te tiens, tu me tiens par la barbichette et qui gagne ta culotte et qui gagne ta chaussette, du matos de première pour s'astiquer en cachette. C'est la famille. La grande famille. La famille sans frontières, au-dessus des lois, au-dessus de toi, au-dessus des droits. Alors tu demandes combien? Tu demandes combien de femmes dans cette famille? Tu demandes combien de mères, combien de vagins en puantis? Tu demandes combien de tantines, combien de cousines pour un seul de ces mecs rester impuni? Pour chaque Weinstein du dimanche, chaque pseudo-DSK, chaque pseudo-Woody, pseudo-Cosby, pseudo-R. Kelly, pseudo-Kofi, tu demandes
Combien? Combien de sœurs sous les sourires, sous les silences, sous les convenances? Combien de déglingués, de zombies, de désingués, de pommes pourries, de cramés, de barges, fêlés, fanés, foutus? Combien de ventres morts, de fantômes, de fautives, de fins de filles, de fins de vie? Combien? Dites-moi combien? Et ce chiffre entêtant, combien, combien, combien? Ces femmes-là allongées au sol, couchées au sol, clouées au sol, et les autres, combien, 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 combien de femmes debout? Retourne aussi à ces femmes debout, regarde ces femmes debout, regarde ces femmes debout et reviens à ce magnifique peuple de guerrières aussi. Et je ne m'excuserai pas du mot guerrière, car c'est exactement ce que je verrais si j'ouvrais les yeux et si je portais le front à l'horizon. Un magnifique peuple de guerrières, des casques, des scaphandres, de la limaille, des cuirasses, des cuissardes, de la riposte en ordre de bataille, des sabres, des kamikazes, des commandos et des épaulettes en ferraille précieuse. Voilà ce que je verrai. Un majestueux animal collectif, un gigantesque poisson aux écailles métalliques, avec chaque écaille femme, chaque écaille fille, chaque écaille mère, armée à sa manière pour riposter contre la violence du système. Oui, car c'est le même système-là qui te demande d'être violé sans faire de vagues. Le même système qui te demande de te serrer la ceinture sans faire tout un ramdam autour de ta précarité. Le même système qui te demande de gerber, de vieillir, de crever sans salir la moquette. Le même système qui débaptise un tunnel Léopoldo par-ci et qui rebaptise une place Lumumba par-là pour que tu fermes un peu ta gueule. Et c'est le même système qui s'accommode parfaitement des centres fermés, des jungles, des bidonvilles sous le périph' et des enfants qui grelottent dans la boue et des hommes nus à ses frontières. Le même système. Alors, oui, d'accord, on écrit de beaux poèmes pour le 8 mars, mais so what? Oui, d'accord, on se casse, mais pour aller où? Parce que parfois, il n'y a nulle part où aller. Parfois, à la fin de certaines journées, une forme de lassitude terrible nous submerge. Parfois, c'est dès le matin que la bête nous attaque. C'est comme une énorme vague qui s'abat sur nos tronches. Une énorme vague chargée de toutes les crasses du vieux monde. Une déferlante. Une déferlante charriant toute la pourriture raciste des réseaux sociaux et des journaux. Une déferlante marée coupante, nausée plombante. Une agression, plus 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 une agression. Alors ces jours-là, oui ces jours-là, on se dit que peut-être nos réunions et nos mobilisations ne servent à rien. On se dit que personne ne peut terrasser le désert. On se dit que personne ne peut venir à bout des dragons à crête blanche. On sait pourtant. On sait que ce n'est pas pour nous les fruits de la lutte. On sait que ce n'est pas pour demain, mais on lutte, on lutte et on lutte. On le sait, mais ces jours-là, jours de brèche, jours de gerbe, jours de giclée apocalyptique, on se dit que peut-être même nos enfants n'en verront pas la fin de cet interminable tunnel. Alors ces jours-là, il y a danger. Il y a danger pour notre courage et pour notre détermination. Il y a danger pour nos voix. Danger, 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 danger d'extinction de voix. Ces jours-là, il n'y a pas à dire, ça craint vraiment. Ça pue. Ça pue la régression à 10 000 km à la ronde. Ça pue les types qui jouent des coudes et de la crotte. Ça pue le rance prisonnier dans les replis. Ça pue. Ça pue la rebours féroce. Ça pue les nanas comme nous. Oui. Les nanas comme nous, les nanas qu'on sort comme des tapisseries du dimanche pour colorer les assemblées, pour colorer les livres, pour colorer les rangs et se dédouaner de tous les autres et de tout le reste. Ça pue, oui ces jours-là ça pue, menace de tout, menace de remplacement, menace de fin, fin de race, fin de vie, fin du temps béni des colonies, fin de fermer sa gueule, ça pue jusque sous le sel de la mer. Ça pue le dératiseur pour homme, toi homme noir, toi homme rom, toi homme arabe, ça pue, caves humides, cerveaux vides, multiplication des frontières et des décrets et des arrêtés royaux, ça pue les troupeaux morts, ça pue les fronts bas, ça pue les sauterelles, les ténèbres, les pantoufles, monnaie de singe et compte d'apothicaire, ça pue. Alors ces jours-là, oui ces jours-là, on relit nos anciens textes, on relit nos anciens poèmes, on les relit, on les relit, on les relit, on les relit pour ne pas se décomposer, pour tenir, tenir justice, tenir fierté,
tenir, oui, tenir. On relit nos anciens textes, nos anciens poèmes, nos premiers, nos naïfs, nos sans artifices, textes des débuts, textes des aurores, car eux seuls peuvent nous crier que nous ne sommes pas zinzin, que nous ne sommes pas ouin ouin, que nous ne sommes pas parano, pas hystérique, que nous ne sommes pas folles. On les relit pour ne pas oublier, ne pas oublier, ne pas oublier, oublier, ne pas oublier, ne pas oublier. Qui oubliera? Parole de Lumumba, Patrice Lumumba, qui oubliera qu'un noir, on disait tu, non certes comme un ami, mais parce que le vous, honorable, était réservé au seul blanc. Qui oubliera qu'un noir, on disait tu? Ils m'ont dit tu es une bamboula, une grosse guenon, un cancrelat. Tu es sale, sale bougnoule. Ta mère a couché avec un nègre, tu es une bâtarde. Ils m'ont dit tu devrais retourner dans ton pays, dans ta hutte, dans ta brousse. Tu devrais remonter dans ton arbre, ta liane, tes bananes. Tu devrais remercier la Belgique de t'avoir accueilli, même si tu es né ici. Qui oubliera qu'un noir, on disait tu? Tu devras apprendre à passer ton chemin. C'est déjà loué, c'est déjà pourvu, c'est déjà complet. Tu devras apprendre à te justifier. Je suis belge, je suis diplômée, je suis qualifiée. Tu devras apprendre une autre histoire aussi, Afrique sauvage, sous-développée, t'intégrer, t'assimiler, t'encager, te corseter, te faire douter, te faire avoir peur, te faire avoir honte de ta couleur. Toi, la Joséphine Baker, petit oiseau exotique, gazelle, tigresse, le cul, les fesses, qui oubliera qu'un noir, on disait tu, tu à l'arabe, à la rome, à mes ongles, à mon père, tu au sans-papier, au sans-abri, au sans-emploi, tu ouvrier, ouvrière, prisonnier, prisonnière, malade mentaux, handicapé, jeune des cités, aide ménagère, tu la pute, tu la tox, tu la guine, tu, qui oubliera qu'un noir, on disait tu. Oublier, oublier, elle nous demanda de ne pas oublier, certainement pas oublier, jamais oublier. Elle nous demanda de ne pas oublier et elle nous demanda de former un cercle tout autour d'elle. Les moins alertes d'entre nous purent s'appuyer sur quelques avant-bras généreux. Fallait voir. Oui, fallait voir, il y avait de la délicatesse dans l'air. Alors, elle nous demanda d'écouter comment la terre respirait calmement sous nos pieds, comment la terre n'était pas dérangée par nos présences et par nos peurs. Nous pouvions peser. Nous pouvions peser sur les herbes de tout notre poids. Nous pouvions gonfler nos ventres, gonfler nos cuisses, nos poitrines, nos sexes. Nous pouvions nous sentir pleines, exister. Alors, elle nous demanda de murmurer à notre voisine de gauche, puis de murmurer à notre voisine de droite à quel point nous nous sentions entourés par de délicieuses personnes. Et ces 8 mots reçus et ces 8 mots offerts suffirent à nous métamorphoser en lianes sœurs. Fallait voir comment l'entrelac de nos tenues blanches formait, vu du ciel, vu des cieux, une couronne harmonieuse. Il y avait de la délicatesse dans l'air. Alors, elle nous demanda de convoquer chacune, oui, de convoquer chacune un oiseau. Pas le premier oiseau qui nous passerait par la tête, pas le familier, pas celui du fond du jardin, pas l'Hitchcockien, pas la chiure sous le pont ou la chiure sous le pan de veste non plus. Nous pouvions voyager, nous pouvions brasser large, nous pouvions battre le rappel par-delà les mers, approcher le sublime et le laisser se poser sur notre épaule allait exiger de nous une certaine patience. Alors, elle nous demanda d'observer la Babel ailée qui grandissait, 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 qui grandissait au cœur de notre assemblée. Grue royale, loriquet à tête bleue, quetzal, tingara rouge, toucan à carène, colibri, canard mandarin, trapogande Hastings,
Trogon à nuque rouge, Ara, Hyacinthe, Faisan, Doré, Calao de Malabar, Cotinga de Cayenne, Huppe Facier, Diamant de Gould, Motmo à sourcils bleus. Fallait voir. Avions-nous jamais assisté à pareil ébrouement? Avions-nous jamais été effleurés de la sorte plume grasse sur nos lèvres? Alors, elle nous demanda de ne pas confondre émerveillement et hébétude, et de doucement, oui, doucement, tout doucement, de nous détacher de l'élégant ensemble, et de doucement, oui, doucement, tout doucement, de commencer à imaginer le pire pour chaque vie, le pire pour chaque oiseau. Qu'adviendrait-il si tout à coup les individus les plus robustes se jetaient sur les plus chétifs et se mettaient à les déchiqueter? Et qu'adviendrait-il ensuite si les plus résolus des rescapés s'attaquaient aux moins opiniâtres? Et si de victime en victime et de victime en victime en victime en victime, l'ultime tête brûlée devait défier le dernier tronc de la mort? Qui survivrait à pareil carnage? Qui? Alors elle nous demanda de chacune, oui, chacune, de réfléchir un moment à ce qui. Et puis de chacune, sans nous laisser influencer par le souffle de notre voisine de gauche ou le souffle de notre voisine de droite, de chacune nommer l'oiseau que nous aurions sauvé de cette inqualifiable lutte. Alors chacune d'entre nous oublia le souffle de sa voisine de gauche et le souffle de sa voisine de droite. Chacune d'entre nous oublia la couronne harmonieuse et l'entrelac des tenues et le sublime et la babel ailée et l'assemblée et les lianes sœurs et la délicatesse dans l'air. Et chacune d'entre nous, comme pour sauver son cul, comme pour sauver sa peau, comme pour sauver son âme, et c'est pas grave, dis-toi bien que c'est pas grave de vouloir sauver son âme, de vouloir sauver son cœur, chacune d'entre nous sauva son propre oiseau.